Lalu ibu hembuskan dengan mulut mencucu selama 8 detik. Tarik, tahan, buang. Ulangi lagi selama 3 kali. Tarik, tahan, buang. Lagi, tarik, tahan, buang. Lalu ibu bisa membantukannya di sini ya Bu. Oh baik ya Bu, sudah tertampung ya Bu. Ini saya angkat pakai tisu ya Bu. Baik ya Bu, sudah ya Bu. Jadi nanti ibu bisa minum air hangat yang banyak untuk mempermudah persiapan jalan nafasnya ya Bu, agar tidak tersumbat lagi juga. Baik Ibu, kalau sudah di sini saya merapikan alat-alat terlebih dahulu ya Bu. Kalau Ibu sudah enakan nafasnya? Sudah. Tidak terasa sesak lagi? Tidak. Saya turunkan lagi ya Bu. Ya. Hasilnya. Apakah cukup segini? Saya rapikan juga ya Bu. Ya. Baik, berarti tindakannya sudah selesai. Apakah sebelumnya ada yang ingin ditanyakan? Tidak, Sus. Apakah Ibu perasaan Ibu bagaimana setelah saya melakukan tindakan tersebut? Alhamdulillah, tadi saya kan tidak bisa batuk, sekarang saya sudah bisa lega batuknya. Alhamdulillah ya Bu kalau begitu. Jadi Ibu cepat sembuh juga ya Bu. Iya. Biar istirahatnya juga tenang, karena semalam istirahatnya tidak tenang ya Bu. Baik, karena tindakannya sudah selesai, Ibu juga sudah merasa lebih baik. Saya akan kembali lagi ke ruangan ya Bu, untuk melanjutkan tindakan perawatan setelahnya. Nanti Ibu, jika Ibu membutuhkan bantuan saya, Ibu bisa mencet tombol yang ada di sini ya Bu. Yes, Sus. Jadi saya izin untuk pamit ke ruangan ya Bu. Ya. Permisi Bu. Ya. Telah dilakukan prosesi batuk efektif kepada Nyonya Sri pada tanggal 29 September 2025. Respon pasien merasa lebih enakan ketika setelah dilakukan prosesi batuk efektif, dan nafas klien juga lebih normal, serta ditandatangani oleh perawat bulan.